alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. UDP clean heart 100%. Ŋa ali kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ diimaa la, aniŋ ali be waati wo waati niŋ to. Ŋa Yankuba Dabo la kumakaŋolu lamoyi, a ye n kontaani, a ye n seewoo, a ye West Coast diŋolu bee kontaani, a ye West Coast diŋolu bee seewoo, a ye Gambia diŋolu bee kontaani, a ye Gambia diŋolu bee seewoo. Ŋa President Barrow la kumakaŋo moyi, a ye Gambia diŋolu bee niyo kuyaa, a ye West Coast diŋolu bee niyo kuyaa, a ye Gambia diŋolu bee niyo kuyandi, a ye Gambia diŋolu fanaŋ bee malundi. Wo le ye a tinna West Coast fanaŋ ye a malundi. Alhamdulillah. Niŋ i ye a je n ko Yankuba la kumoo ye Gambia bee seewoo, Yankuba ye kuma le fo West Coast kono, miŋ ye a tinna ko West Coast diŋolu si developmentoo soto. A ko niŋ kuwolu taata a ɲaama, next year, a si 25 million taa ka a dii ward wo ward la, ward wo ward ali bi jee 25 million. Wo 25 million niŋ a ye wo dii wardoo ɲiŋ na, i maŋ story buildingoo loo i la marsewo to, i be story buildingoo loo la. I maŋ garaasoo loo i la wardoo to, i be garaasoo loo la. Woto ka naa ka moolu faa kuma baa fo la, comme Barrow ka a ke ɲaamiŋ, niŋ n ko Barrow, wo lemu President Barrow ti. Ka a fo ko, saŋ wo saŋ, m be borehole, karoo kari borehole luulu, saŋo kono borehole wooro, jaamaŋ luulu karoo kono, saŋo kono jaamaŋ 16, ka moolu faa kuma baa fo la, m be buŋolu loo la jaŋ ka bo jaŋ ka taa Basse, ka moolu faa kuma baa fo la, kodoo le, kodoo fo la muŋ to. Waya. Woto, West Coast diŋolu, kabiriŋ Kallaaji, ka naki naŋ fo Abuko, ka taa fo Saaɲaŋ, ka taa fo Gunjur, West Coast bee, niŋ on the 25th siita, ali bee finti. A musu kafu keema dindiŋ keebaa, a keebaariŋ wo, a feŋ wo feŋ diŋ, Foɲinkoolu ali kana a tu kooma. Kuwaaree be ali la saatewo to sanji jelu, ali buka kodoo soto noo. Niŋ Yankuba ye 25 millionoo taa a dii ali la, ali be kuu jamaa dookuu noo la Fooɲi de. Ɲiŋ maŋ ke sii kuu ti. A maŋ ke fula kuu ti, a maŋ ke joolaa kuu ti, a maŋ ke mandinka kuu ti. Ɲiŋ mu West Coast kuwo le ti. Ali ŋa politique kuwo fayi kooma, ŋa bula Yankuba nooma. Yankuba la tili 100 foloo, West Coast kono, ali a juubee a ye muŋ ne dookuu, ali a juubee a ye muŋ ne ke noo ka tambi President Barrow faŋo la tili 100 foloo. President Barrow ye Gambia diŋolu la kodoo taa muntoo la, a ye a dundi Gambia diŋolu faŋo kunto. Ali a fo n ye. OIC siloo, wo maŋ ke n na kodoo ti. Wulli, a maŋ ke n na kodoo ti. Basse Birijo, a maŋ ke n na kodoo ti. N na kodoo le, i ye a dundi muntoo le? Yaara faŋ, niŋ moo miŋ ko munta ko Yankuba, niŋ wo marata n na bankoo la, n na bankoo be bo la le, denduŋ ka konkoo niŋ mindoolu niŋ salary la dooyaa miŋ kumboo, denduŋ wo be bo la le, inshallah. West Coast nkoolu, Gambiyankoolu, KMC Banjul, Gambia bee, on the 25th ali kana a tu kooma. Sanji jelu moolu ka naamoo joo? N na naamoo ka duŋ daameŋ to m buka a loŋ. Niŋ a ye ward wo ward la 25 millionoo sika, Yankuba ye wo dii ali la, ali ye marsewo dookuu. Hani ali la lopitaanoo, ali si booroolu saŋ noo, ali ye a ke jee. Ali si garaasoo loo noo le. Ali si garaasoo saŋ noo, ali ye garaasoo loo noo wo kono. Ali ka tax joo wo garaasoo ɲiŋ to. Allahu akbar. Ŋa Yankuba la kumakaŋo lamoyi. N sondomoo faata. A juubee, m be paree la Yankuba la kumakaŋo lamoyi la saapu 3. Saayiŋ 7 past 3. Wo bee puru ka Yankuba la kumakaŋo lamoyi, a ka muŋ ne fo. 7 past 3, saayiŋ wo le ka taama AM, Gambia jaŋ. Muŋ ne ye a tinna n ka sii n ka Yankuba la kumakaŋo lamoyi? N lafita a loŋ na le, Yankuba be muŋ ne dookuu kaŋ. N lafita a loŋ na le, niŋ i ye moo ke ɲaatonkoo ti, a ɲanta finti la ka naa ka kumoolu koyindi ite ma. President Barrow ka muŋ ne koyindi moolu ma? N na kodoolu ka duŋ muntoo le, a buka a fo. Sirifo Sonko n na kodoo bee baatareyaa tiɲaa. Muŋ ne a bamburiŋ president wo le kooma, bari yawmin bi yawmin, luŋo le ka luŋo ɲoo. Your day will comes. Your day will comes. Haa, President Barrow, your day will comes one day, inshallah, by the grace of Lord. Yankuba Juubee ye miŋ fo, aniŋ a ye kodoolu miŋ soto, taxoo to, naamu kaniŋolu to, kuwaaroolu to, sand mining ɲiŋ to, i ka miŋ soto, jelu le mu wo ti? Allahu Akbar. West Coast, on the 25th, ali Gambia bee, ali bee ŋa finti Gambia. Ŋa taa Yankuba dandaŋ. N maŋ lafi violence la, n maŋ lafi keloo la. Ŋa taa Yankuba dandaŋ. Moo miŋ ko m ko Yankuba, jumaalu be a haaɲi la ka wo bondi West Coast bulu, ka moo koteŋ naati, ka naa kuwo duu West Coast bulu? West Coast nkoolu, m be kayira siifaa kono, aniŋ ka taa bula kayiroo miŋ kono, n na siloolu fele, a bee be dibiriŋ. Niŋ Yankuba ye street lightoolu naati moolu ye, a ye n na main sila baalu dookuu, a maŋ moolu bee le dahandi, a ye moo bee dahandi miŋ be West Coast. Hani miŋ maŋ tara West Coast, niŋ i dunta le West Coast kono, i si a siloo ɲiŋ use noo, woto Gambia bee le mu. Ali finti, ŋa taa ŋa Yankuba dandaŋ. Ala doroŋ ne mu tooɲaa ti. Ala le mu tooɲaa ti, Ala koolaa jumaa le mu tooɲaa ti? Ali nana ka moo je le i ka a ye ko tooɲaa, hani. Jumaa le mu tooɲaa ti? Wo le mu Ala ti. Woto waatoo siita Gambia, ali ŋa finti. N na naamoolu ka miŋ joo, Yankuba fele a be moolu kunundi kaŋ, n na naamoolu la jooɲaa to, aniŋ n na naamoolu ɲanta muru la tundoolu kaŋ, tundoo moolu miŋ ka naamoo joo. Ali finti on the 25th, moo kana tu mankoo to. Janniŋ i be a fo la 6 AM, ŋa a loŋ ntelu foloo be futa la. Last time ntelu foloo futata, ŋa a loŋ ɲiŋ this time fanaŋ ntelu fanaŋ foloo be futa la. Niŋ i ye a je n ka taa, n ka n na dookuwo bula jee. Because niŋ Yankuba wo kodoolu murundi tundoo kaŋ, wo tundoo moolu si i munafaŋ a la. N na musoolu si taa marsewo to, i maŋ duŋ jiyo kono. N na musoolu si taa lopitaanoo to, i si booroolu soto. N na musoolu tabata la moto kuwo la. Niŋ i saasaata, warantoo tiŋo ye i maa, waraŋ kuu ye i maa, motoo si siloo soto a bori la miŋ na, ka naa fo i la koridaa bundaa daa, ka i sika, ka i samba. Nduŋ hani suutoo teleŋ kiliŋ, teleŋ fula, niŋ i wulita puru ka taa lopitaanoo to, siloo si tara fanuriŋ. I ye taa lopitaanoo to, a ye tara saferiŋ. Lempoo mu security le ti. Woto West Coast diŋo, Gambia diŋolu, ali kana Yankuba la kuwo juubee teŋ. Nte lafita moolu la miŋ tilinta, n maŋ lafi tilimbaloo la. Sanji jelu moolu ka n na naamoo joo, m buka n na naamoo duŋ dulaa loŋ? Feeriyo la kodoo ka taa muntoo le? Birijoo la kodoo ka taa muntoo le? I ye muŋ project le achieve noo moolu ye jaŋ, project jumaa ye wo le ke noo moolu ye jaŋ? Ali a fo. Niŋ a maŋ ke ka loan taa, taa, taa la, fo saayiŋ almost billion 100 niŋ feŋ. Wo nte baatar kodi ti. Ntelu te wo joo noo la, n diŋolu te wo joo noo la, n mamariŋolu te wo joo noo la, n mumuriŋolu fanaŋ te wo joo noo la. Niŋ n futata jaŋ ka ali bee tentu, ka ali bee jayi. Yankuba, Alamaa Ala ye i so siimaayaa la. Yankuba, Alamaa Ala ye i so siimaayaa la. Wo le ye a tinna ŋa Barrow la nataaloo ke jee, ŋa n na jikibaa la nataaloo ke jee, ŋa Yankuba la nataaloo ke jee. Puru i si a loŋ ntelu ka diyaamu ɲiŋ moo fuloo teema. A kumta suutoo niŋ tiloo, Yankuba niŋ President Barrow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.